Pleser o'r mwyaf yw cael croesawu'n siaradwr cynta ni. Dr Cynan Llwyd yw ysgrifennydd cyffredinol cytun Eglwysig ynghyd yng Nghymru. Cwblhaodd ei ddoethuriaeth ym Mhrifysgol Caerdydd gan orolygaeth yr athro Wyn James, a Wyn wrth gwrs sy'n gyfrifol am drefnu'r gyfres yma, Wyn ni fydd Gofal yn Gwynllan fel cyfres o seminarau'n bodoli. Felly, ni'n ddiolchgar am sawl ystyr. Ond mae Cynan yn ddiolchgar, ac ni'n ddiolchgar, ei fod e wedi arolygu i dreithawd hir. Teitl y treithawd oedd Athrawiaeth yr ail ddyfodiad ar 1000 yng ngwaith rai o Biwritaniaid Cymru a'i goblygiadau cymdeithasol. Mae gan Cynan ddiddordeb byw ym maes crefydd yng Nghymru, yn enwedig diwinyddiaeth y mywyd cyhoeddus Cymru, a mae hwnna'n rhoi mewn sefyllfa arbennig o dda i fod yn ysgrifennydd cyffredinol i cytun. Mae Cynan y fi yn gweithio'n agos ar faterion ecumenaidd, a mae'n briodol iawn bod ni'n ei groesawu fe wrth sylweddu dros undod Cristnogol ddirwyn i ben. Mae Cynan hefyd yn awdur nofelau i bobl ifanc, a mae'n byw yn Rhellies, Grangetown yn Gaerdydd, gyda Rachel ei wraig a'i meibion Seth ac Evan. Mae fe hefyd yn un o arweinwyr Angor Grangetown sy'n eglwys Gymraeg yn Rhellies ac sy'n rhan o undeb ar annibynwyr. Bydd yn ein hannerch ni heddi ar y thema Gweledigaeth y Cenhadwr Eglwysig a'r Church Missionary Society. Ni wrth yn bodd dy fod ti gyda ni heddi, Cynan, croeso cynnes i ti, a dwi'n trosglwyddo'r awennau ti nawr. Diolch yn fawr. Gwych. Diolch yn fawr i ti, Ainsley. Bore da i chi gyd. Braf cael bod yn eich cwmni chi. Diolch yn fawr i chi am y gwahoddiad bore yma. Dwi just ar fi yn rhannu'n sgrin, ac yn gobeithio bod chi gallu gweld hwnna. Thumbs up gan rywun. Diolch. Ie, iawn, gret. Gwych. Oce, te. Bore da i chi gyd. Gweledigaeth y Cenhadwr Eglwysig a'r Church Missionary Society. Pam nath Wyn James yn holi i gyflwyno papur ar y Cenhadwr Eglwysig? Wel, dyna'r cwestiwn nes i ofyn i fy hun ar ôl derbyn y gwahoddiad, ond derbyn yn ddiolchgar y gwnes i, oherwydd nid bod gen i wybodaeth na mewn welediad arbennig am y Cenhadwr Eglwysig ei hun, ond oherwydd trwy'n ymchwil ar gyfer y doethuriaeth ym Mhrifysgol Caerdydd, datblygus i ddiddordeb mawr yn y mudiad cenhadol, yn enwedig cymhellion ar athrawiaethau oedd y tu ôl ac yn gyrru y mudiad cenhadol. Manylu ar gyfnod y Piwritaniaid, y blynyddoedd o amgylch 1650 oedd testun fy noethuriaeth, ond ges i flas ar ymchwilio i dwf y mudiad cenhadol o'r cyfnod hynny hyd dechrau yr 20fed ganrif, a dweud y gwir. Ac un o'r mudiadau ymhlith nifer a sefydlwyd yn y cyfnod hwnnw oedd y Church Missionary Society yn 1799. Felly sefydlwyd y Church Missionary Society yn 1799, ac yn naturiol ddigon daeth yn un o'r sefydliadau cenhadol mwyaf dylanwadol yn y 14th ganrif ar 15, a chwaraeodd rôl ganolog wrth ledaenu Cristnogaeth ledled y byd. Dyma gyfnod o adfywiad crefyddol, diwygio cymdeithasol, ac wrth gwrs dwf yr ymerodraeth Brydeinig. A rhai o'r grymoedd oedd yn gyrru sefydlu'r CMS oedd y mudiad Efengylaidd oedd i fewn Eglwys Loegr a'i awydd i ledaenu Cristnogaeth i bob cwr o'r byd. Yn ystod y 19fed ganrif, oedd Lloegr a Cymru yn gwynebu cyfnod o newid crefyddol sylweddol. Ar yr un llaw, roedd nifer yr addolwyr yn lleihau
Yn aml roedd y clerigwyr yn cael ei beirniadu o fod yn ddi-egwyddor, yn ddi-fater ac yn analluog o bregethu. Ond ar y llaw arall, gwelwyd y diwygiad efengyledd dan arweinyddiaeth bobl fel George Whitfield a'r brodyr Wesleys yn Lloegr, ac wrth gwrs Patrick Celyn, Daniel Rowlands a Harris yng Nghymru, yn galw am ddychwelyd i ysbrydolrwydd personol, pregethu a gwaith cenhadol. Oedd y mudiad efengylaidd yn pwysleisio trwedigaethau personol, yr angen am efengylu personol, a lledaeniad yr efengel ar draws y byd, a gwaith cymdeithasol. A nodweddir gan gred ymhwysigrwydd gwirionedd beiblaidd a chenhadaeth. Yn y cyd-destun hwn, oedd gwaith cenhadol yn cael ei weld fel dyletswydd ysbrydol, ond hefyd yn fodd o estyn allan mewn cariad Cristnogol. Roedd yr efengylwyr yn poeni am ddiffyg cenhadaeth ymhlith poblogaeth nad oeddynt yn Gristnogion, tramor ac adref yn hynny o beth, ac roeddynt yn gweld cenhadaeth fel rhan allweddol o'r modd y dylid lledaenu yr efengel. Sefydlu y CMS ten. Oedd sefydlu'r CMS yn ymateb uniongyrchol i'r pryderon hyn. Er bod llawer o weithgarwch genhadol y 19fed ganrif, roedd llawer o Gristnogion yn teimlo nad oedd Eglwys Loegr yn gwneud digon i ymateb i'r alwad beiblaidd o lledaenu Cristnogaeth. A grŵp o efengylwyr oedd i fewn i Eglwys Loegr, y Clapham sect, dan arweiniad rheithor Clapham, John Venn, a dynion megis William Wilberforce yn ei plith, aed i'r afael ar Heron, ac eithaf dati i greu sefydliad cenhadol, sef y CMS yn 1799. Oedd y cyd-destun cymdeithasol ac ymarferol yn bwysig. Yn ystod y 19fed ganrif a'r 14fed ganrif a 15, fel dwi wedi sôn yn barod, roedd yr ymerodraeth Brydeinig yn ehangu'n gyflym, yn arbennig yn Affrica, Asia ac ynysoedd y Môr Tawel. Ac wrth i'r ymerodraeth gynyddu, felly hefyd yr awydd i ledaenu yr efengel. Ac roedd hi'n haws lledaenu'r efengel gyda chanolfannau ar draws y byd i'r cenhadwyr glanio ynddyn nhw. Ac yn y cyd-destun yma, ymddangosodd y cenhadwr eglwysig dan y nawdd y CMS. Golygydd y cenhadwr eglwysig oedd y parch Edmund Jones, Llanarmon Mynydd Mawr, plwyf yng nghymuned Llanrhaeadr y Mochnant yn ardal Maldwyn, lle bu'r esgob William Morgan yn rheithor yno, wrth gwrs, ond hynny canrifoedd cyn hyn. O ran y cylchgrawn ei hun, cafodd ei gyhoeddi rhwng Mehefin 1853 a Hydref 1854, neu o leiaf dyna yr cyfrolau sydd ar gael ar wefan y cylchgronau Cymru, y llyfrgell genedlaethol. So nes i eisoes am gyd-destun sefydlu'r CMS. Wel, oedd llwyddiant gwaith cenhadol yng Nghymru a Lloegr, yng Nghymru dan arweiniad y gwir yma, yn ystod yr 19fed ganrif, yna pobl fel Thomas Charles, John Elias, Christmas Evans, yn creu awyrgylch optimistaidd ar gyfer cenhadaeth dramor. Oedd llwyddiant adre yn rhagfynegu llwyddiant tramor. A nid y CMS oedd y mudiad cenhadol cyntaf i'w ffurfio, wrth gwrs. Yn 1792, oedd gennych chi'r Baptist Missionary Society yn ffurfio. Yn 1793, un o'n arwyr i Morgan John Rhys yn cyhoeddi 5 rhifen o'r cylchgrawn Cymraeg, y cylchgrawn Cymraeg cyntaf, a pob un rhifen yn cynnwys adroddiadau o lwyddiant cenhadaeth dramor yn 1793. 1795,
y London Missionary Society yn ffurfio, yna 1799 yr CMS yn ffurfio. Yna gennych chi unigolion fel John Evans, myfyriwr o Academi Caerfyrddin, yn annibynnwr yn mynd i Cape of Good Hope yn 1814. Gennych chi David Jones a Thomas Bevan, annibynnwyr, yn gadael neuadd Llwyd i fynd i Madagascar yn 1818, a David Griffiths yn ymuno â nhw yn 1821. Felly dyma'r bwrlwm cenhadol oedd yn digwydd yng Nghymru. Ond beth oedd tu ôl i'r pethau hyn? Wel, dwi ddim yn dweud mai dyma ar y sgrin, dyma'r unig beth oedd tu ôl i'r mudiad cenhadol. Ond un peth yn sicr oedd yn gyrru y mudiad cenhadol oedd gobaith ôl filflwyddol. Dipyn o lond ceg i chi. Gobaith ôl filflwyddol. Neu'n syml falle, y gobaith Puritanaidd. O'r diwinyddiaeth yma yn dominyddu y mudiad cenhadol. Mae i weld yn ngwaith Pantycelyn, mae i weld yn y llythyron rhwng Pantycelyn a Harris. Os darllenwch chi cyhoeddiadau o'r cyfnod hyn, sydd yn adrodd am waith cenhadol, mae'n annog yr eglwysi gefnogi gwaith cenhadol. Maen nhw'n llawn iaith milenaraidd, yn llawn gobaith ôl filflwyddol, yn llawn gobaith Puritanaidd. Wel, be dwi'n ei olygu o hyn? Wel, y thrawiaeth Gristnogol yw milenariaeth neu milflwyddiaeth, sy'n dysgu bod teyrnasiad o 1000 o flynyddoedd, y milflwyddiant, o fendith nefolaidd yw ddisgwyl cyn i'r byd gyrraedd ei stad dragwyddol ar ddiwedd amser. Law yn llaw ar gred hon, mae'r gred yn ail ddyfodiad Iesu Grist. Mae cyn 1000 flwyddwyr yn credu y dylai disgwyl y milflwyddiant ar ôl yr ail ddyfodiad. Mae ôl 1000 flwyddwyr yn disgwyl y milflwyddiant cyn yr ail ddyfodiad. A fel llenyddiaeth esgatolegol, llenyddiaeth sy'n ymwneud â'r pethau olaf, gwelir milenariaeth yn codi phen mewn cyfnodau cyffroes a trychinebus, sy'n arwain at newid sylfaenol mewn cymdeithas. Enghraifft, rhyfeloedd, newyn, neu diwygiadau crefyddol fel gwelwyd yng Nghymru trwy y diwygiad Methodistaidd. Felly, os darllenwch gyfrolau, llythyron, pamffledi, erthyglau, cylchgronau o'r cyfnod hyn, ceir sôn am cwymp yr angrist, rwymo Satan, trwedigaeth yr Iddewon, a'r milflwyddiant. Y pethau proffwydir amdanyn nhw yn datgyddiad pennod 20, sydd i'w ddisgwyl cyn ail ddyfodiad Iesu Grist. Weithiau hyd yn oed bydde awduron hyd yn oed yn ceisio gweithio allan pryd yn union i'r flwyddyn y dylai disgwyl ail ddyfodiad Iesu Grist. Nath Morgan Llwyd ceisio wneud hyn yn ei gerddi yn 1630. A fel yr esbonia Denzil Morgan yn ei ail gyfrol anhygoel Theologia Cambrensis, roedd arwyddion yr amseroedd yn arwain Cristnogion Cymru i obeithio gweld llwyddiant rhyngwladol yr Efengil. Roedd yr Efengil yn llwyddo fel nas gwelwyd o'r blaen. Roedd y pregethu'n rymus ac yn effeithiol. Roedd pobl yn awchu am wybodaeth Beiblaidd. Roedd Beiblau yn rhad a digon ohonyn nhw. Roedd yr ysgolion Sul yn orlawn a gweddiau y Cymru yn dair. Dylanwadau arall oedd ar droed erbyn y cyfnod yma oedd y pethau hyn. A dwi wedi sôn ychydig am efengyliaeth yn barod. Ond y ddau arall oedd yr oleuedigaeth a radicaliaeth gwleidyddol. Ac yn aml iawn fe sgrifennir am y tri peth yma fel gelynion neu pethau sy'n methu gweithio mewn cytgord a'i gilydd. Ond dwi ddim yn rhy siŵr o hynny.
Pwysleisio efengyliaeth, emosiwn a profiad personol, tra ar y llaw arall pwysleisio rol eadigaeth a'r drefn a'r rheswm. Felly, falle bod y ddau beth i weld yn elynion. Ond eto i gyd, mae plant yr oleuedigaeth a plant y diwygiad efengylaidd yn credu bod yna newid mawr ar droed, diwedd y byd efallai, neu drefn gymdeithasol newydd, bydde'n creu nefoedd ysbrydol, neu materol, neu gwleidyddol ar y ddeiar. Dyma gyfnod pan oedd syniadau'r oleuedigaeth, efengyliaeth a radicaliaeth wleidyddol ar y droed. Wel, wedi sefydlu, i dweud y gwir, erbyn cyfnod y Cenhadwr Eglwysig. A fel y nodwyd eisoes, pwysau'r oleuedigaeth a'r reswm, goherwydd hynny roddwyd pwyslais ar bethodoleg gwyddonol gan gwestiynu a herio dysgeidiaeth traddodiadol yr eglwys. Yn ogystal â hyn, rhoddodd yr oleuedigaeth bwyslais ar ryddid unigol a rhyddid mynegiant. Ac yn draddodiadol gelyn yr oleuedigaeth oedd efengyliaeth. Fel dwi wedi dweud eisoes, daeth efengyliaeth yn fudiad grymus yn ystod yr diffrwad mawr, the Great Awakening yn y 19fed ganrif. Roedd yn gyfnod o ddiwygiadau crefyddol, gyntaf yng Ngogledd America, dan arweiniad Jonathan Edwards, yna yn y diwygiad efengylaidd neu y diwygiad Methodistaidd, dan arweiniad Rowlands, Pantycelyn, Harris, Whitfield a'r brodyr Wesleys. A nodweddu'r efengyliaeth gan emosiwn a profiadau crefyddol personol. A noda ar hanesydd David Bebbington, mae 4 prif bwyslais efengyliaeth yw yn gyntaf troedigaeth, yn ail y Beibl, yn drydydd croeshoeliad Iesu Grist, ac yn olaf gweithredoedd. Mae un i rhoi di fel conversionism, biblicism, cruciacentrism, ac activism. And together they form a quadrilateral of priorities. That is the basis of evangelicalism. A mae hepgor, o'n i'n mynd i esbonio y 4 pennawd yna, o falle na i hepgor hynny oherwydd amser. Ond jyst i ddweud, o ran radicaliaeth, wrth gwrs, radicaliaeth wleidyddol yw'r syniad yna yn y fe, o wirdroi gwerthoedd a strwythurau cymdeithasol mawr y dydd. Megis y goron, meddwl am rhyfel annibyniaeth America yn ystod y cyfnod yma. Gwirdroi strwythur eglwysig, gwirdroi y Senedd, a strwythurau megis, wrth gwrs, y cyfnod yma, y mwyaf amlwg o bosib, y masnach mewn caeth weision, a hynny trwy ddilliau chwyldro. Wel, beth am y Cenhadwr Eglwysig ei hun te? Wel, beth sydd yn ddiddorol yw bod ni yn gweld yr oleuedigaeth, efengyliaeth a radicaliaeth mewn ffordd y cylchgrawn yma, y Cenhadwr Eglwysig, yn ymgorffori y 3 peth yma ac bwysleisio yr hyn a greda i a be mae pobl fel Wyn James di ysgrifennu amdano hefyd. So, bod yr oleuedigaeth ac efengyliaeth a radicaliaeth ddim o reidrwydd yn elynion, bod na unigolion, bod na gyfrolau, bod na bamffledi, bod na gylchgronau sydd yn ymgorffori y 3 peth yma. A fi'n meddwl bod y Cenhadwr Eglwysig yn un enghraifft o hyn. Felly'r Cenhadwr Eglwysig. Fi ddim yn mynd trwy pob un cyfrol, byddwch chi'n falch o bod, ond maen nhw ar gael i ddarllen ar y wefan Cylchgronau Cymru, Llyfrgell Genedlaethol, sydd yn adnodd wych. Ond fi jyst yn mynd i tynnu ambell i beth fan hyn, fan draw. Y rhifyn cyntaf te, Mehefin 1853.
Pam cyhoeddi y cylchgrawn? Wel, mae prif nod mewn golwg gennym a fydd enyn sêl genhadol ymysg Cenhadwr y Cymru, a'i deffro at ei ddyletswydd gyda golwg a'r paganiaid. Wel, dyma efengyliaeth y sêl genhadol, yr awydd a'r angen i ledaenu'r efengil Gristnogaeth. Yr ydym yn bwriadu fel yr awn rhagom gymeryd cipolwg gyffredinol ar wahanol wledydd y ddeiar, ac felly cawn achlysur gorffori o fewn i'r cylch hwn, nid yn unig ei harferion a'i hagweddau moesol, ond hefyd i ryw fesur ei hanesiaeth anianyddol. Wel, dyma'r oleuedigaeth. Pwyslais ar ddysgu a rhesymu a deall y byd a'i bethau a'r cyfan sydd ynddi. Does na ddim ofn gwybodaeth yma. Does na ddim ofn diwylliannau yma. Byrddwn mawr y cylchgrawn yma yw creu sêl cenhadol, ond hefyd addysgu y Cymru. A sut addysgu'r Cymru? O ran iaith, bydd ein hymgais i'w gwneud yn ddealladwy i'r werin. Nath o jyst yn haro i bore yma'r dyddiadau. Hyn, ychydig flynyddoedd wedi brad y llyfr y gleision yna fe. Mae'n ddiddorol bod yna y bwyslais yma'r gyhoeddi yn Gymraeg, a hynny mwyn addysgu y Cymru Cymraeg. Ond fy nghyfeillion Cristnogol, mae'r amcan sy'n gennym mewn golwg uwch na bwrw ein hatling i drysorfa llenyddiaeth genadol. A dyna ydyw, dwy'n Cymru i deimlad addas o'i rhwymedigaeth i ddew ac i'w chyd genhedloedd. Allwn ni edrych ar ein cynulleidfaoedd yn myned yn fynteioedd trefnus i di ddew ar fore Sabath Tawel, a gwrando ar lais can a moliant o gorau yn eglwysi, heb feddwl am arferion tywyll gwledydd paganaidd. A gaeth Cymru yr hon sy'n bob amser ymhlith y blaenaf yn rhedegfa diwygiadau, edrych yn ddifater ar hyn. Eto'r cysylltu yna yn yfer rhwng y llwyddiant adre a'r llwyddiant a y deisif gweld llwyddiant tramor. Wedyn mae pob un cylchgrawn yn llawn lluniau diddorol, a mae hwn yn yr un gyntaf, y map yma o'r byd. Chi'n gweld y gwledydd sydd heb cael ei lliwio, wel dyna'r gwledydd Protestanaidd da. Prydain, Sgandinafia, rhannau o gogledd America. Yna, da chi canolfannau ar hyd arfordir gorllewinol Affrica, de Affrica wedyn ni, Madagascar, mae'r annibyns di cyrraedd yna. Awstralia wedyn ni'r dynasoedd gogledd Zeeland Newydd, a wedyn ni hefyd canolfannau yn India a China. Wrth gwrs, mae Ewrop yn rhyw lwyd yn y de, oherwydd Catholigion. No comment fe gan ysgrifennydd cyffredinol cytun. Wel, am Zeeland Newydd te. Wel, cyn hyn, roeddent yn ymborthi ar wraidd chredyn hirbrath, potatw a physgod, a chnawd dynol yn achlysurol, oherwydd mae gennym liaws o brofion diymwad ei bod yn genedl o ganibaliaid neu ddyn fwy tawyr. A mae pob rhyfen yn cynnwys gwybodaeth fel hyn am gwisg, am fwyd, am ddefodau y gwledydd. Mae'r Cristnogion da gorllewinol yn cyrraedd. Y bwriad yma yw addysgu yna fe, ond chi methu peidio ac anwybyddu y slant imperialaidd sydd yn codi ei ben o bryd i'w gilydd. Ac yn y paragraff yma, posib fod yna canibaliaid yn Zeeland Newydd, ond mae'r darlun y Cenhadwr Eglwysig yn rhoi o brydorion yr holl wledydd, ddim bob tro yn ddarlun positif, os gawn ni roed nhw
os rhaid ni roi fel yna. A wedyn ni, wrth gwrs, mae yna sôn am y masnach mewn ceithion, caeth wasiaeth. A mae'r awdur yn dweud hyn yn rhifyn 11, sydd gyda'r pwyslais ar Affrica. Pwy byth a all amgyffred hanner y trienni, yr angyfiawnder a'r treulondeb y mae y ceithion yn agored iddynt. Ac onyd yw Duw yn canfod rhieni Affrica, ac onyd yw fe yn clywed llefau y rhai sy'n gweddio am ei gwaredigaeth. Onyd oes un a styria'r holl orthrwm a gymerled a'n hael, ac awrendi gri y gormethedig, neu na, ni fyrhaodd ei fraich fel nad all o achub, fe a ddyrllia yn chwilfryw gadwynau y gorthrymwr. A mae yna naws radical ysgaf yn fan hyn, yn oes, wrth sôn am caeth wasiaeth. Fe a ddyrllia yn chwilfryw gadwynau y gorthrymwr. Gysgod o y Magnificat fan hyn hefyd, yn oes, Can Mair yn y Fengel Lyc. Nawr, mae yna lle yma i gymharu sut mae yr Cenhadwr Eglwysig yn trafod caeth wasiaeth a sut mae'r cylchgrawn Cymraeg Morgan John Rhys yn trafod caeth wasiaeth. Morgan John Rhys llawer fwy radical ei iaith, ond wrth gwrs hynny 50 mlynedd cyn hyn, ac mi oedd yr ymgyrch yn erbyn caeth wasiaeth yn lot fwy mainstream, yn lot fwy derbyniol erbyn hyn, a falle hynny yn golygu bod yr ieithwedd yma ddim mor radical. Ond mae yna gymysgedd fan hyn yn oes o zeel efengylaidd a gwleidyddiaeth radical ar oleuedigaeth. Reit, fi yn sylwi bod yr amser yn mynd yn ei flaen. Mae ddrwg gen i am hynny. Yna beth sy'n cael ei ddatblygu trwy'r cyfrolau yw rhyw fath o ysgrifennu creadigol hefyd. Mae yna gerddi, ond hefyd mae yna rhyw stori fer sydd yn portreadu ysgol Sul. Lle mae yna sgript, mae yna ddrama yn cael ei berfformio rhwng yr athro y ficer a'r disgyblion. Mae jyst darllen ychydig o'r ddeialog yma i chi nawr, pan mae'n ffocysu ar caeth wasiaeth. Mae ficer yn dweud hyn, a i ddim rhoi llais ficer mlaen. Nid yn unig yr oedd ei henw o fewn i rwymau y gorchymyn i brygethu yr efengil i bob creadur. Ond heblaw hyn, yr oedd arnom ddyled arbennig i feibio'r Affrica, ar gyfrif y gaiff fasnach ysgymyn i'r hon y biant am ganrifoedd yn ysglyfaeth. Yna mae Dafydd Bach yn dweud hyn, ni aglawsom lawer o sôn amdani, syr, ond y mae yn anodd i ni y Cymru ddeall beth a feddylir wrth fasnach mewn ceithion. Yna mae'r ficer yn mynd mlaen i esbonio. Y fasnach yw hon, y mae llu o Ewropeaid ac Americaniaid cuaidd a dideimlad yn ymdeunu ar hyd cost gorllewinol Affrica ac yn gwobrwyo penaethiaid y gwahanol lwythau i werthu gwir, gwragedd a phlant iddynt hwy. Eto'r elfen yna o addysgu yna fe. Wni mae Neirin Drian yn poeni fawr am hyn, ond pa fodd yr oedd llywodraethau Cristnogol Ewrop ac America yn goddef y fath fasnach waradwyddus? A mae'r ficer yn dweud yn bendant, ie, pa fodd yn wir. Ond beth a ddywedwch chwi pan glywch ei bod am 200 mlynedd nid unig yn goddef, ond hefyd yn ei chymeradwyo mor bell fel y pasiwyd cyfraith yn Senedd. Senedd Lloegr yn trefnu nifer o geithion a elli drosglwyddo o Affrica mewn llongau o wahanol faintoli. A mae Neirin wedyn ni'n dweud buasau hyn yn angredadwy, ond i buasau eich bod yn dywedyd wrthym. Y gallai un genedl fel yr eiddom ni a'r Beibl yn ei llaw fyth fod yn eog o'r fath drosedd cywilydd. Mor arswydus pan feddyliom am orchymyn dwyfol ein gwaredwr, pa beth bynnag a ewellysioch wneithir o ddynion i chwi, felly gwnewch chwythau iddynt hwy. Wel ie, Neirin Bach,
o enau blant bychain yno fe. A mae'r ficer yn mynd mlaen i ddweud masnach ydyw sydd wedi ei lliwio a gwaed dyn. Yna mae'r cylchgronau'n llawn darluniau fel hyn yn portreadu y gwahanol cenedloedd o amgylch y byd, a sut maen nhw'n gwisgo, sut maen nhw'n bwyta, sut maen nhw'n addoli ac yn y blaen. Wel, i orffen yn gyflym iawn iawn te, sori am gymryd eich amser chi. Gwersi, neu falle nid gwersi, ond jyst rhyw bwyntiau sydd wedi dod i'r meddwl wrth ymchwili ac astudio'r y Cenhadwr Eglwysig. Gwerth gwybodaeth yno fe mewn oes o anwybodaeth. Ni'n byw mewn cyfnod lle mae y gwir ddim yn cael ei dderbyn, bod misinformation yn enwedig ar cyfryngau cymdeithasol. Ond oedd yn ceindeidiau ni a'n cyneiniau ni, ond nhw'n gwybod gwerth gwybodaeth. A oedd gwybodaeth ddim yn rhywbeth i'w ofni. Oedd bod yn agored i ddiwylliannau, bod yn agored i gryfyddau arall, ddim yn rhywbeth i'w ofni, ond yn rhywbeth i grymuso a cyfoethogi ein profiad personol ni. Felly gwerth gwybodaeth mewn oes o anwybodaeth. A beth sy'n ddiddorol falle yw'r defnydd o'r term efengylaidd a efengylwyr yn America nawr. Ac yn aml nhw yn cael eu cysylltu â Trump a cael eu cysylltu gyda'r oes o anwybodaeth. Ond pwysig cofio, so pan ni'n taflu termau fel efengyliaeth, efengylwyr, efengylaidd o gwmpas, wneud yn siŵr bod ni'n gwybod beth yw ystyr y gair yna. Dwi'n perthyn i'r traddodiad efengylaidd. Dwi ddim yn ofni dweud hynny. Dwi'n falch o fod allu dweud hynny. A'n traddodiad efengylaidd fi yw traddodiad Pant y Celyn, Morgan John Rhys, y Cenhadwr Eglwysig. A fe'n cyndeidiau ni a'n cyneiniau ni yn gweld bod dymchwel anghyfiawnderau nid yn rhywbeth nis i'r eglwys, ond yn rhan o genhadaeth yr eglwys. A un peth nes i just sylwi wrth wneud y gwaith yma, taw Cymru nawr yw'r maes genhadol, yna fe. Gyment o'r gwledydd yma, ath y CMS iddyn nhw, gyment o'r gwledydd yna nawr sydd yn anfon cenhadon i Gymru. A mae hwnna jyst yn rhyw sylw bach i orffen. Diolch i chi am wrando. Mae wedi bod yn bleser pur fod gyda chi. Diolch. Wel, diolch yn fawr Cynan, mae wedi bod yn bleser prin i ni rando arna ti. Diolch yn fawr iawn i ti. Mae wedi bod yn sesiwn eang iawn, yn ddiwynyddol, ond hefyd yn hanesyddol ac yn genhadol a cymaint o agweddau gwahanol, felly ni yn ddiolchgar. Mae cyfle nawr, os oes unrhyw un sydd am ofyn cwestiwn, dwi'n edrych nawr yn y chat, yn gweld unrhyw beth, ond mae cyfle, os ydych chi eisiau codi llaw, llaw corfforol chi fel petai, neu llaw rhithiol chi ar y sgrin, ar y Zoom, croeso chi ofyn cwestiwn. Gyda ni rhyw 5 munud, llwn ni dreulio. Dwi'n fel Denzil, athro Denzil Morgan eisiau gofyn cwestiwn. Denzil. Diolch yna, hyfryd, ardderchog, gwych dros ben. Diolch am fy ngoleuo i ynglyn â cylchgrawnt ydw i ddim wedi i ddarllen, mae rhaid i fi dweud. Sawl beth sy'n codi gen i, fe ddechreuwyd cyhoeddi'r cylchgrawn yn 1853. Fe sefydlwyd y gymdeithas hanner canrif cyn hynny. Os yna reswm am yr oedi cyn cyhoeddi? Dim clem, Denzel. Mae arna i on. Nes i, un o'r pethau nes i feddwl am bore yma, os oedd e'n rhyw adwaith i yr ymateb i Brad y Llyfr y Gleision. Dwnim.
Peth arall falle'n dilyn o hynny, nes i ddim craffu mai arna i ofn, beth oedd enw'r golygydd? Edmund Jones o'r hyn dwi'n Reit, casglu. reit, Oedd e'n reithor lan yn Llanarmon Mynydd Mawr, reit, Llanreidr y Mochnant. na fe. Ond mwy o wybodaeth na hynny amdano fe, does gen i ddim. Oedd na, oedd ti'n sylwi bod na ryw awduron neilltuol a'i henwau yn cael eu hailadrodd? Yn y cylchgrawn? Ie. Na. Oce, reit. Na. Na fe. Adrodd hanesion o y maes cenhadol oedd yn neud. Oedd yn enwi lot o arweinwyr ymhlith yr brodorion, lot o capteiniad, lot o Reit. pobl felly, ond na, nid awduron. Doedd na ddim arlliw academaidd i'r cylchgrawn. Na. Oedd e'n rhywbeth reit boblogaidd. Oedd na sôn am genhadon o Anglicaniaid Cymraeg oedd wedi mynd i'r maes cenhadol? Nid hyd o gwn i, ond rhaid cyfadde bod fi heb darllen pob gair o pob cylchgrawn. Diolch yn fawr. Ond pwy fysa di bod allan yn y maes genhadol yn ystod y cyfnod yma, wyddech chi? O blith yr Anglicanwyr. Dwi'n siŵr bod na ryw rai, ond dwi ddim yn gwybod. Mae hwn yn faes newydd mewn ffordd, ynddo fe? Oherwydd, a dyna un o'r resymau dros y gyfres yma i'n atgoffa ni bod gan yr Anglicaniad gyfraniad. History is written by the victors, ynddo fe? Ymneilltuwyr sydd wedi corneli'r farchnad mewn gwirionedd, ynddo fe? Ond un o'r pethau ni wedi darganfod, wel na, mi oedd yr eglwyswyr hefyd yr un mor frwd, de. Ond bydden... A dwi'n siŵr bod na genhadon, ond dwi'n siŵr pwy oedden nhw. Rhywbeth i fynd ar ei ôl bydde hynny. Na'n bendant, ie. Y testyn darlith i'r gyfres nesaf. Fi'n credu bod Wyn yn gallu ateb hwnna, wy'n gweld i law Elan. Wel, dwi'n mynd i ateb ynglyn â union pa genhadon Anglicanaidd Cymreig oedd, ond mi oedd na rhai, ond wrth gwrs nhw'n lleiafrif o gymharu ar annibynwyr a'r Methodistiaid ac yn y blaen. Dyn nhw ddim mor amlwg iawn o ran niferoedd. Dau beth oeddwn ni'n dweud, o safbwynt, mae'n rhaid ni gofio pan ni'n sôn am y bwlch yma o hanner can mlynedd rhwng sefydlu'r Gymdeithas a'r cylchgrawn ei hunan. Wrth gwrs, roedd twf coeddi cylchgronau ac yn y blaen yn ara mewn ffordd yn y cyfnod cynharach na beth bynnag yn gyffredinol. Hynny yw, mae'n cymryd amser i'r holl fudiad gwasgyfnodol dechrau blodeuo o ddifri. Felly bod hwnna'n un ffactor. Ffactor arall, falle, yw rhywbeth nes i gyffwrdd â fe yn y seminar diwetha, sef bod y 50au yn gyfnod o adfywiad efengylau tu fewn i'r eglwys wladol ei hunan hefyd. Felly fydde hwnna yn porthi yr awydd genhadol. A'r trydydd peth mae eisiau pwysleisio pan ydych chi'n sôn cynnan fyna am bod y peth yn llawn o straeon, dienw i raddau a llawn o luniau. A fel ych chi wedi sylwi bod rhai o'n nhw wrth gwrs ar geiriad Saesneg arnyn nhw. Roedd yna dipyn o fenthyca wedyn o gyhoeddiadau Saesneg. Hynny yw cyfieithu deunydd o gyhoeddiadau Saesneg, cymryd y blociau print yma felly o gyhoeddiadau Saesneg. Oedd hwnna'n wir am yr angydffurfwyr yn ogystal â'r eglwyswyr, ond fydde ddiddorol edrych ar cyhoeddiadau cyfochrog Saesneg y Gymdeithas i weld i ba raddau
roedd y cenhadwr eglwysig yn canibyleiddio y deunydd Saesneg mewn gwirionedd. Hynny hwnna fe, Wyn canibyleiddio. Ydy, yn adrodd anffodus braidd yn oedd. Rhaid fy nghefn y meddwl wrth i Cynan fod yn dyfynnu bethau. Ond mae hwnna'n codi cwestiwn arall, wrth gwrs, sef yn yw'ch wedi crybwyll y peth, ond heb ddatblygu'r peth, sef yr agweddau imperialaidd, hynny i baraddau roedd rheina yn lliwio hynny. Ac i baraddau, wrth gwrs, oedd hynny'n cael ei liwio gan, os ydw i'n iawn i ddadle bod y ffynonellau yma, Saesneg yn cael i addasu'r Gymraeg, ynddo fe, neu cyfieithu'r Gymraeg, i baraddau roedd hynny'n lliwio hefyd agweddau. Ac wrth gwrs roedd yn gyffredinol, roedd eglwyswyr yn fwy caedwadol beth bynnag ac yn fwy Prydeinig yn yr ystyn na falle. Na rhai o'r niw, chi'n meddwl am rhywun fel Michael D. Jones er enghraifft, oedd e'n hollol wrth imperialaidd. Doedd yr eglwyswyr at ei gilydd ddim mor ffyrnig wrth imperialaidd a fydde rhywun fel Michael D. Jones yn ymwneud. Yn sicr, mae'r themau mae'n parhau heddi, yn dyn nhw. Cwestiynau imperialaidd, efengyliaeth a'r cwbl sydd yn clwm nid yn unig ar ochr mae i fod yr ywerydd, ond y myd gwleidyddiaeth mewn mannau eraill ar ochr draw môr yr ywerydd. Dwi'n credu bod ni ddirwyn y sesiwn mae ben, ond dwi eisiau jyst wneud un sylw cyn i ni gael saib bach. I ddweud, codwyd y cwestiwn, a oes unrhyw genhadwr neu genhadwraig wedi mynd o Gymru gyda CMS, well, I weid, ath yng Ngwraig gyda CMS. Nid yn y cyfnod sydd dan sylw bore yma, ond yn y 90au i Pakistan nath hi. Un o'i ffrindiau penna hi oedd yno hefyd gyda CMS oedd menyw ifanc o Ynys y De yn Zeeland y Newydd. Felly llai sicrhau chi bod yr efengyl Gristnogol wedi cyrraedd Ynys y De, Zeeland Newydd, a gwaith a dylanwad CMS wedi cyrraedd y fan honno hefyd. Gwych, ni wedi cael sesiwn rhagorol, ni'n edrych fan at yr ail sesiwn mewn ychydig, ond dwi yn mynd i roi i chi, newn ni weid 5 munud cwta, sy'n dod ôl at ein gilydd chydig bach cyn 5 munud i 11 a byddwn ni'n croesawu nôl i chi gyfeillion, gobeithio chi wedi cael rhyw seibiant bach. Mae'n dda cael ail gychwyn. Ac yn arbennig o dda i gael croesawu Alun Jones ato ni fel ein hael siaradwr y bore yma. Mae Alun yn frodor o Drefor yn Arfon, ac mae'n byw ar gyrion Sarn Mellten ac wedi gwneud hynny ers 1976 ar gyrion pentre Sarn Mellten. Mae'n briod ag Ann, yn dad i 5 mab ac yn dad i 2 rwyres a 2 wyr. Sefydlodd e siop llyfrau enwog Llên Llun yn y maes ym Mhwllheli yn y flwyddyn 1970, a dwi'n gallu tystio i werth y siop arbennig honno pan o'n i'n ficer Pwllheli ar droed y ganrif. Ac mae'n dal i fod yn bwysig iawn yn y dre ac yn drysorfa. Fi'n cadw'r siop am ryw 20 mlynedd a 4 diwrnod, yna chi, amseru manwl iawn, ac ar ôl y cyfnod hwnnw ei throsglwyddo i'w fab. Mae Alun wedi cyhoeddi 11 nofel, yr olaf, dan y teitl Llwybr Gwyn yr Adar, yn ymddangos yn ddiweddar iawn ym mis Rhagfyl y Llynedd. Fe oedd enillydd gwobr Gofal Daniel Owen yn yr Eisteddfod Genedlaethol, efo'i nofel gyntaf ac yna clywodd Sŵn y Môr yn y flwyddyn 1978. Mae'n olygydd y casglwr, cylchgrawn Cymdeithas Bob Owen ers 2015, ac yn un o olygyddion y papur bro lleol ym Mhenllyn, Llanw Llun. Mae'n mynd i sôn wrthon ni heddi am waith a bywyd a dylanwad Robert Isaac Jones, sydd efallai'n fwy adnabyddus o enw barddol Alltud Eifion. I ni'n falch iawn o gael eich croesawu chi yma heddi, Alun,
ac yn edrych ymlaen yn fawr at eich cyflwyniad. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, diolch yn fawr iawn am y gwahoddiad a'r cyfle i gyfrannu i'r gyfres arbennig hon. Yr oedd yn eglwyswr defysynol ac yn geidwadwr cryf. Dyna frawddeg o'r paragraff byr a gyhoeddwyd yn rhifin Ebrill 1915 o'r hael yn cofnodi marwolaeth Alltud Eifion yn Rhemadog ar y 7th o Fawrth. Fe oedd y bardd hynaf yng Nghymru. Yr oedd yn awdur llawer o lyfrau ac wedi golygu y Brython, medd y ddwy frawddeg cynt. Roedd o yn eglwyswyr o wir ar gyhoeddiad yn sicr. Yr eglwys ddaliodd olau yn oes sy'n selog dadau, boed hon pob gelynol rym yn annwyl gennym ninau. Dyna un o'r 1 ar 15 o benillion sydd ganddo fo yn ei gerdd y rhyfel o gwrth eglwysig. Ond roedd llawer mwy na hynny i Robert Isaac Jones. Fe ganed y 15 o Fehefin 1814 yn Hyddin i Olyn, Pentrafelin, rhyw 2 milltir o Dremadog i gyfeiriad Criciath. Yn fab i Ionawr ac Owen Jones. Roedd y tad yn fab i frawd Robert Jones o Slan, awdur yr hynod drych yr amseroedd. Robert oedd yr ail o'r 6 plentyn bechgyn i gyd, a bu farw 3 yn ifanc. Ond o ochr ei fam roedd cysylltiad teuluol a theulu y Dr Robert Roberts o Isall Fawr yn Llanfihangel y Pennant yn Eifionydd, teulu o feddygon adnabyddus. A dyna o bosib un rheswm pam yr aeth Roberts pan oedd o'n 1 ar 15 oed wyn elai yn mynd i brentisio at y fferyllydd David Williams yn Nhwllheli. Erbyn eisteddfod enwog Bill Maris yw 2 flynedd yn ddiweddarach yn 1832, eisteddfod y dywysoges Victoria, roedd o wedi dod yn ddigon o fardd ac o eisteddfodwr i gael ei dderbyn a'i urddo yn 19 oed i orsedd y beirdd, lle rhoddwyd iddo'r enw Alltud Eifion. Wedyn, bu'n treulio cyfnodau yng Nghaernarfon a Llundain, ond erbyn 1839 ac yn tan 25 oed, roedd wedi sefydlu busnes yn y sgwâr yn Rhemadog oedd bryd hynny'n llawer taclusach a phwysicach a chanolog na Fforddmadog. Enw'r busnes newydd ar lawr isaf neuadd y farchnad ar gornel ochr bedd gelert y sgwâr oedd y Cambrian Pill Depot, yn manteisio i'r eithaf ar apelini, ar eliau, ar ffisigau, oedd yn dod yn fwy a mwy poblogaidd ac yn atab i bron bob anhwylder meddygol y gellid i ddychmygu. Seicoleg syml oedd prif gynhwysyn pob un o'r pethau hyn, wrth gwrs, ac roedd Robert yn manteisio i'r eithaf ar hynny hefyd, ac roedd hysbysebu'r gwirthiau bychain lawn mor hanfodol a'i cynhyrchu, ni ddylai yr un teulu fod hebddynt am ddiwrnod. Bu canghennau o'r busnes ym Mhorthmadog a Ffestiniog, ac roedd yr Alltud yn dal wrthi i bob pwrpas tan ddiwedd ei oes. Fel Methodist ei magwyd, a does dim sicrwydd pa bryd y trodd at yr eglwys. Mae o wedi awgrymu fod hyn wedi digwydd yn lled gynnar. Ond mewn llythyr yn 1836, mae o'n galw'r offeiriaid yn cotiau duon, am ei bod yn ei dŷ-bef wedi dylanwadu ar yr arglwydd niwbro wrth iddo fo wrthod rhyddhau tir ar gyfer capal newydd i'r Methodistiaid ym Nhwllheli. Ond beth bynnag a ddigwyddodd iddo gefnu ar y Methodistiaid, mae'n anodd iawn derbyn dyfarniad Robert Roberts arall y sgolor mawr pan mae o'n dweud yn ei hunangofiant a wandering scholar bod ffrae enfawr wedi digwydd mewn cyfarfod a ddyfarnodd yn erbyn yr Alltud neu ei geryddu, a'i fod wedi cefnu ar y Methodistiaid yn ddiamdroi, and became a churchman with the headstrong zeal of a convert who hated the people he had left with more than a convert's hatred. Wel, os yw hynna'n wir, mae digon o dystiolaeth ar gael i brofi mai byr hoedlog oedd y Casinab. Yr hyn sy'n sicr ydy i'r Alltud gofleidio'r eglwys a'i holl enaid ac a'i holl galon pan ymunodd â hi. Gellir dweud ei fod wedi cofleidio'r blaid geidwadol a ddweithai ei fod yn 1834 yr un mor frwd.
Mi ddwn ni at Roberts arall y trydydd. Y parchedig Roberts a Roberts oedd yn gyrad Eglwys Cenhadwr pan fy'r Alltud farw, ac adroddododd bregaeth goffa amdano fo yn yr eglwys fore Tranoeth ar Angladd. Mae o'n dweud mewn erthygl yn rhifin Gwyl Ddewi 1907 o'r Geninen fod yr Alltud yn tueddu at y blaid isel eglwysig mewn golygiadau. Yn sicr, roedd o'n credu mai prif waith yr eglwys oedd denu, gwasanaethu ac argyhoeddi cynifer a phosib o bobl o fewn i'w muriau. Yn enwedig gan fod yn neilltuaeth yn prysur gael yr hyn y byddai mwyafrif ar eglwyswyr pybyr yn ei alw'n grafangau ar y Gymru. Mae ffynonellau eraill fodd bynnag yn ei roi yng ngharfan mudiad Rhydychen a'r uchel eglwyswyr, yn credu mewn gwasanaeth oedd yn ffurfiol ac yn cadw at draddodiad Catholig yr eglwys, gan bwysleisio awdurdod y sacramentau a'r defodau ac awdurdod terfynol yr esgobion. Roedd llawer o glerigwyr esgobaeth Bangor yn y cyfnod hwn yn gefnogol i fudiad Rhydychen, clerigwyr megis Nicander, y parchedig Morris Williams oedd yn gyrad y Mangor ac wedyn yn rheithor yn Llanrhydlad yn Môn, ond fel yr Alltud yn enedigol o Eifionydd. Ond yn wahanol iawn i'w gyfaill Nicander, roedd yr Alltud yn gadarn ei argyhoeddiad y dylai pob esgob yng Nghymru fod yn Gymraeg ei iaith. Mae'n bosib hefyd mai brwdfrydedd ac argyhoeddiad rhai fel Nicander a ddenodd yr Alltud i gorlan mudiad Rhydychen yn hytrach nag union egwyddorion a daliadau'r mudiad ei hun, a'i fod o erbyn cyfnod y parchedig Roberts a Roberts o'r farn fod yr eglwys yn bwysicach nag unrhyw syniadaeth o'i mewn. Roedd ei ymroddiad i'r eglwys yn ddiflino. Cyn codi eglwys y Santes Fair yn Nhremadog, gwaith a barodd o 1816 hyd 1811, yr unig eglwys yn y plwyf oedd eglwys Sant Cenhadwr yn Ynys Cenhadwr, yn adeilad ar ei ben ei hun rhyw 3/4 milltir i'r de i gyfeiriad y môr o Bentrefilin, heb na thu na thwlc i'w gweld oddi yno. Bydd yr Alltud yn ffyddlon iawn i hi, yn ogystal ag i eglwys Nhremadog, mi fydd o'n warden eglwysig o 1843 hyd 1864. Cymaint oedd ei brwdfrydedd a'i argyhoeddiad, fel mae ef ynghyd â John Thomas o Borthmadog oedd yn unedigol o Gaernarfon ac wedi dod i Borthmadog yn 1850 i weithio fel clarc i gwmni llongau. Yn hwyl dau, bu'n bennaf gyfrifol am sefydlu eglwys ym Mhorthmadog, a dyna sut daeth yr eglwys Sant Ioan yn y dref i fodolaeth. Roedd yr Alltud yn ymwybodol iawn nad oedd yr ymneilltuwyr yn rhys wyl i godi capeli newydd, ac erbyn i wasanaethau eglwysig dechrau cael eu cynnal yn yr Ysgol Genedlaethol Mhorthmadog yn 1859, roedd 5 enwad eisoes wedi cael y blaen arno, yn cynnal ei gwasanaethau mewn capeli newydd Sbond. Mi ddechreuwyd adeiladu eglwys Sant Ioan yn 1873 a chafodd ei chysegru ar y 4 o Fai 1876. Blynyddoedd cyn hynny fod bynnag, roedd yr Alltud wedi sefydlu Ysgol Sul yn Nhremadog yn 1842, yr Ysgol Sul eglwysig gyntaf yn Neoniaeth Eifionydd. Roedd hyn 2 flynedd ar ôl marwolaeth Elisabeth ei wraig cyntaf, a fu farw ar yr 8 o Chefror 1840 yn 28 oed, fis ar ôl marwolaeth ei baban Owen Hughes, a fu farw yn 3 mis oed ar y 5 o Ionawr. Mae'n amlwg i'r ysgol fod yn llwyddiant, yn gymaint felly fel y dywedir i rai ymneilltuwyr Gwynllan yn enbyd yn ei herbyn. Nad oes dim dwywaith chwaith nad oedd gan yr Alltud ei ran ganolog wrth ddod â phethau i well trefn yn eglwys Nhremadog a chael gwasanaethau Cymraeg yn ni. I'r Alltud, roedd hyn yn bwysicach nag erioed, gan fod ymneilltuaeth yn ei holl agweddau yn prysur yn gryfhau, a hanfodion fel y degwm yn dechrau dod anwarchau a hyd yn oed y syniad ysgeler o ddatgysylltu'r eglwys o ddiwrth y wladwriaeth yn cael ei wyntyllu fwy a mwy. O ran ei waith, doedd y meddyginiaethau gwerthiol ddim yn mynd â holl sylw'r Alltud.
Yn ogystal â bod yn fardd anghofiedig bellach bod un imyn o iddo rho i'n gofio angau Iesu yn emynau'r llan a chaneuon ffydd. Roedd hefyd yn awdur ac yn cyfrannu'n gyson i bapura a chylchdrona yn enwedig ar hynafiaeth, cyn dod yn y man yn argraffydd a chyhoeddwr ei hun. Mi sefydlodd ei wasg yn 1854 wrth ochr ei siop ffersydd. Rhai o'r llyfrau a gyhoeddodd yw gwaith barddonol Siôn Wyn o Eifion 1861, sef John Thomas o Chwilog, y bardd gorweddog, a rywun yn dweud hypochondriac mwyaf y 14th ganrif ar 15. Cyffbeino eben fardd yn 1863, a cell meidwy Elis Owen cefn y meisydd yn 1877. Roedd Elis Owen yn gryn dipyn o arwyr iddo. O oedd athro barddol yr Alltud, fel yr oedd i gynifer o feirdd eraill y fro, ac mae'r byr gofiant gan yr Alltud ar ddechrau'r llyfr yn llawn edmygedd. Edmygedd nad ydi'n pylu dim wrth gofnodi bod Elis Owen a ddyn warden yn Eglwys Cenhadwr am flynyddoedd wedi troi ei got a bwrw ei gweilbren gyda'r Methodistiaid Calfinaidd yn y Bryn Melyn lle buasai ei fam yn aelod. Mae'n debyg mae'r teitl olaf i'w wasg ei gyhoeddi ac yn tandala fyw ar teitl olaf un iddi gyhoeddi pryn bynnag fel llyfr, oedd atgofion ieuenctid y parchedig George Salt Llanfwrthen, a ddaeth yn ddiweddarach yn vicar Podian yn Llŷn, lle y priodolir iddo'r dywediad, chwi yw Halen y Ddaear, my fi yw Salt Podian. Mi gyhoeddwyd hwn yn 1914. Ac mi ddaliodd y wasg ati dan yr enw Robert Isaac Jones a'i fab am rai blynyddoedd ar ôl ei farwolaeth yn 1915, gyda'i fab Edward Christmas yn ei chynnal a'i symud am gyfnod i ystryd y Wyddfa ym Mhorthmadog. O ran ei lyfrau hun, y gesti yna, sef hanes tre'r gest oedd ei brif waith fel awdur. Mi gyhoeddwyd hwn yn 1892, ac mi ddaeth argraffiad newydd ohono fo gyda llaw gan was tu ar y graig yn 1975 i gyd-fynd ag eisteddfod genedlaethol Brodwyfor yng Nghrichiaeth. Mae un o'n nodweddion amlycaf yr awdur yn ganolog yn y llyfr, wir mae'r llyfr yn llawn ohono fo, ei awch am hanes, yn enwedig hanes lleol a hynafiaeth. Yn hyn o beth, roedd wrth gwrs yn dilyn ôl troed ac yn cadw traddodiad llawer o'r hen bersoniaid Lloegr. Yn ystod cyfnod hwn, roedd wedi priodi ei ail wraig Martha a chladdu 4 o'i plant. Bu farw Martha ar y 16 o Fawrth 1875 yn 52 oed. A 4 blynedd yn ddiweddarach, mi briododd yr Alltud am y trydydd tro gydag Ann Jones o'r Rhyl yn enedigol o Bodwyna ym Mhwyf Trefolchmai yn Lôn. O dydd Gwener, y 15 o Fehefin 1858, y cychwynnodd Robert ar anturiaeth fwyaf ei fywyd fel cyhoeddwr. Dyma'r diwrnod y daeth y rhifin cyntaf o'r byrthon o'r wasg, yn costio 2 geiniog. Papur newydd wythnosol oedd y bwriad, ac mae'n cyflwyno o'i olygiadau yn ddigon diamwys, nid a llygaid radicalaidd yr edrych y byrthon, ac nid a llaw radicalaidd y gweithreda, ac ni rydd ei glust wrandawiad i fympwyon gwrth eglwysig a gwrth wladol, ond efe a ddadleuia a llais gwrol wrydig ac heon dros ein sefydliadau gwladwriaethol ac eglwysig. Rhifin 1 tudalen ar 15 oedd o, ac mae'n amlwg nad papur lleol oedd y bwriad, fod y rhifynnau cyntaf yn cynnwys peth o newyddion lleol ac amball erthygl leol ei naws, megis moel y gest yng nghyfres arweithiedig Parthau Cymru yn y rhifin cyntaf. Roedd cynnwys y rhifin cyntaf, a'r rhifynnau cyntaf, dweud wir, yn byr debyg at ei gilydd i'r hyn a gyd yn Baner Cymru, gydag erthyglau, newyddion cartrefol a thramor, colofn olygyddol yn trafod gwleidyddiaeth dramor at ei gilydd, marchnadroedd,
amserlenni trenau, colonfarddol, gohebiaethau a cholofn genedigaethau, priodasau a marwolaethau. A doedd y golofn honno ddim wedi chyfynu i'r lleol, ac yn sicr mae honno yn dilyn y drefn. Yn y genedigaethau, does fyth sôn am enw'r fam, dim ond priod pwy oedd. A phan da ni'n cael cofnod o blentyn yn marw, plentyn y tad oedd o yn ddifes. Yn y trydydd rhifin, y cafwyd un o'r arwyddion cyntaf nad oedd o am dilyn y drefn oedd yn cael ei phrysur osod gan y rhan fwyaf o'r papura a'r cylchgrona eraill. Yn ei golofn nodiadau yr wythnos, mae'r golygydd yn amddiffyn y dreth eglwys a'r degwm i'r carn. Roedd dadl am hyn newydd ei chynnal yn hir ar glwyddi yn Llundain. Treth ar y tir yw'r dreth eglwys yn ôl y gyfraith, medda'r Alltud, ac roedd pob dyn o fewn yr holl dirnas yn rhwym i fyddhau i'r gyfraith honno, a threth ydoedd wedi'i gosod ar y cyweithog lles y tlawd. Ond gweitha y dyfarniad hwnnw, treth ar gyfer cynnal yr eglwysi yn lleol oedd y dreth eglwys, na fu erioed ddeddf gwlad yn ei gorfodi. Ond fodd bynnag oherwydd gwrthwynebiadau o dir anghydffurfwyr yn bennaf, daeth deddf i'r hyn yn 1868 i'w dileu, yn caniatáu i blwyfi ddal ati i'w chynnal ar lefel wirfoddol. Roedd y degwm wrth gwrs yn dreth lawer mwy difrifol ac yn gwasgu llawer mwy ar y tlawd, fel mae'r hanesion dirifedi am ryfel y degwm yng Nghymru a'i gymdir yn ei ddangos yn glir. Ond roedd nodwedd arall i'r degwm, hon eto yn fwy difrifol. Doedd dim deddf i orfodi mae'r eglwysi lleol oedd ei elwa ohono. Enghraifft, yn ei adroddiad cynhwysfawr ar Sir Gaernarfon, A Description of Caernarfonshire 1809 to 1811, mae Edmund Hyde Hall wrth fynd â ni i eglwys Aberdaron yn dweud hyn y degwm ag esglid yn flynyddol ni. Mae ei hanaro yn mynd i Mrs Finch, meistres stad y Weulas, pentref Weulas a stad Cefnamwch Tudwiliog. Mae 20% yn mynd i Goleg Sant Ioan Caergrawnt, sefydliad addysg oedd yn gwegian dan gyfoeth, ac mae'r 10% sy'n weddill ar gyfer cadwraeth yr hithor. Fodd bynnag, wrth i'r wythnosau a'r misoedd cynnar fynd heibio yn hanes o Brython, mae'n amlwg i bopeth oedd ynglŷn â chyhoeddiad wythnosol ddechrau dod i'r amlwg. Yr holl baratoi, sgrifennu, cysodi, dosbarthu a'r holl drafferthion eraill. Gallwn fentro hefyd nad oedd y gwerthiant gyfywch a'r gobeithion. Y 15fed rhifin, y cyntaf Hydref, oedd y rhifin wythnosol olaf, ac o ddachwedd ymlaen rhifin misol ydoedd. Yn fuan wedyn, daeth Daniel Sylvan Evans oedd ar y pryd yn gyrraedd yn Llangian yn Llŷn yn olygydd. Bu'n olygydd tan 1860 ac olynwyd ef gan Alltud Eifion ei hun. Roedd y cylchgrawn yn cadw yn gadarn at ei egwyddor o beidio a chynnwys dadleuon crefyddol o unrhyw fath. Ond oedd o ddim yn sgwyl o gyhoeddi dadleuon o fath arall, fodd bynnag. Mae rhyw ysfa ryfedd iawn yn y pethau a elwir beirdd yng Nghymru i reigymu ar bob pwnc ond pynciau prydyddol, meddai Iorwerth Daiog o Odre'r Foel mewn llythyr yn rhifin Ebrill 1859. Da chi, feirdd galluog yr ebar gofiant a ymlaen, gadewch lonydd i wragad esgwar plant i gariadau briodi ac i ddynion farw, heb eich englynion chi. Roedd y math hwn ar lythyr yn sicr yn cyfrannu at yr amrywiaeth ag eid yn y Brython. Doedd o ddim yn gylchgrawn un donog nac yn un pynciog. Mi newidiwyd y diwyg a'i wneud yn llai o faint yn Ionawr 1860 a chodi ei bris i 6 uniog. Daliwyd ati drwy 1861, ond mae'n debyg fod y flwyddyn o seibiant a gaed yn 1862 yn ddadlenol, a dod i ben oedd ei hanes ar ôl 4 rhifin chwarterol a gyhoeddwyd yn 1863. A'r Alltud yn cydnabod ei fod wedi bod yn gwlled ariannol, ond yn llwyddiant ym mhob ystyr arall. Roedd ganddo fo le go cadarn i gredu hynny, oherwydd roedd y Brython at ei gilydd lawn gystal a dim cyffilib a gyhoeddwyd ar y pryd.
Mae'n amlwg hefyd mae'r berthon o holl waith yr alltud oedd ar holl blentyn, ac yn 1911 fe ddaeth ail-argraffiad o'r ddwy gyfrol blynyddol gyntaf, yn cynnwys detholion o brif erthyglau rhifynnau gwreiddiol. Mi fu'r alltud yn ganolog gyda chylchgrawn arall hefyd, a chymdeithas a ffurfiwyd gan leigwyr o fewn yr eglwys oedd dechreuodd hwnnw. Cymdeithas leigol yr eglwys oedd hon, a'i phrif amcan oedd hybu egwyddorion mudiad Rhydychen a chefnogi'r clerigwyr a'i harddelau. Mi sefydlwyd hi yn 1852 a daliodd ati am ryw 6 mlynedd. Ei chynnych pwysicaf oedd cylchgrawn newydd Baner y Groes. Cyhoeddwyd y rhifin cyntaf yn Rhagfyr 1854 yn rhifin 12 tudalen yn costio ceiniog. Doedd nelo yr alltud ddim yn uniongyrchol ar cylchgrawn ar y cychwyn, ac ab Ithel, y parchedig John Williams, oedd ei olygydd. Roedd yn ddigymrodedd wrth ddyrchafu'r eglwys a'i defodau, a'r un mor ddigymrodedd wrth chwalu pob agwedd ar ymneilltuaeth i'r 4 gwynt yn ei dib ei hun wrth gwrs, gydag erthyglau fel y heresi Wesleaidd a diriwiad ymneilltuaeth. Ond roedd yr ymneilltuaeth wedi hen ddysgu sydd wedi dalu 6 am 6. Ac roedd ei barn hi am fudiad Rhydychen wedi ddatgan ers cyn dyddiau Baner y Groes, ac yn dal i gael ei ddatgan yn fwy na chroew. Byrdwn y farn honno oedd mai dychweliad at babyddiaeth a dim arall oedd mudiad Rhydychen. O fewn yr eglwys ei hun, roedd yr un farn yn ei hanfod yn cael ei datgan gan lawer isel eglwyswr. Roedd ail rifin Baner y Groes yn crybwyll rhyfel y Crimea. Bechgyn Cymru, deuwch allan i gynorthwyo eich brodyr, ymrestrwch danfaneri eich gwlad, na wrandewch ar y llyfriaid ymneilltuol, rhai a'ch cadwant yn ysglyfaeth i'r gelyn. Nid yw ei rhesymau yn erbyn rhyfel, ond cochol i guddio ei han-newredd. Fechgyn anwyl, ymrestrwch yn ddi-oed, ac ewch i'r Crimea, gwlad eich cyn-dadau, y wlad lle trigodd hy gadarn a'i giwdad am ysbaid o amser tra ar ei taith i Ynys Prydain. Ewch yno ac wnewch y lle yn rhydd, neu doder eich cyrff i gyd gymysgu a llwch eich ynhafiaid. Wel, Swyddfa'r Cymro yn Rhefhynnon oedd yn argraffu rhifynnau cyntaf Baner y Groes. Ond oherwydd anawsterau na dehangur arnyn nhw, swyddfa Alltud Eifion yn Rhemadog oedd yr argraffwyr ymhen blwyddyn. Cadwyd ei bris i geiniog tan ddechrau 1858 pan ei codwyd i geiniog adima, daeth i ben yn fuan wedyn. Ond yn Ionawr 1870 fe atgyfodwyd, a hynny dan ofal a gweledigaeth Alltud Eifion. Byrdwn, yr anerchiad yn y rhifin cyntaf oedd cael llais yr eglwys wladol i gael ei glywed yn glir unwaith eto yng Nghymru, ar ôl i'r haul disglair, sef cylchgrawn yr haul, fod dan gwmwl ar lawer adeg. Yn ddiweddaf oll drwy'r ymraniadau anedwydd ac sydd wedi hynodi y ganrif bresennol gymaint yng Nghymru. Roedd y cylchgrawn am amddiffyn a datgan syniadau eglwysig trwyadl, a hynny heb gablu neb. Hyderwn y cawn y gefnogaeth a heiddau ein hanturiaeth. Ac fod yr eglwys wedi gollwng y wasg Gymreig megis oed ulaw i'w gelynion ei fferddio, ac i weithio gwenwyn gwrth eglwysig i feddyliau y genedl gwell hwyr na hwyrach. Y nod oedd cael pawb i gydweithredu tuag at ddwyn y genedl yn ôl i'r un gorlan dan yr un bugail, Iesu Grist. Rhifin 12 tudalen yr 20 oedd o yn costio ceiniog adima. Yn rhifin Chwefror 1870, cawn y golygydd yn dweud fod y cylchrediad ymhell tu hwnt sy'n disgwyliad, ac yn gobeithio y gellid dwyn ei bris i lawr i geiniog ar ôl y flwyddyn hon. Y cynnwys oedd yr hyn a ddisgwylid, erthyglau, amball stori, amball un o'r rheini i blant, biwgraffiadau, cynghorion dirifedi, barddoniaeth, amball bos a gohebiaeth. Gan gynnwys un llythyr gan yspadog o dan y graig yn rhifin Ebrill 1870 yn ceryddu'r rhai oedd yn cyrraedd y gwasanaeth yn hwyr yn ddidrigaredd,
gan gynnig y byddai rhyw 8 tudalan a hanner o'r llyfr gweddi yn hen ddigon iddyn nhw. Yn y rhifin nesaf, cawn A.E. yn dwrdio'r eglwys am fod ei chefnogaeth i'r ysgol Sul wedi bod yn rhy fychan ac yn dal i fod felly. Yn anwybyddu dirfawr ddylanwad a daionus effaith yr ysgol Sul ar ein gwlad. Ond un safbwynt neu beidio, roedd y cylchgrawn ymhell o fod yn un bynog. Yn dra gwahanol i'r gyfres gyntaf dan olygyddiaeth abyssol, a doedd pwysleisio credoau mudiad Rhydychen ddim yn ganolog yn ddod chwaith. Daliwyd ati tan ddiwedd 1873. Digon trist yw anerchiad yr asnyd ar ddechrau'r gyfrol rwymidig am y flwyddyn honno. Ni byddai o unrhyw fydd efallai i ni ddweud pa mor fawr yn siwmwyd yn y gefnogaeth a gawsom. Mewn ysgrifau yn gystal â lledaeniad y cylchgrawn. Yr oedd hyn ynghyd â'r golled ariannol bob blwyddyn yn gryn brofedigaeth. Ac felly y daeth baner y groes i ben. Ond ni amharodd hynny ddim ar gyhoeddiadau eglwysig yr alltud chwaith. Yn ogystal, bu wrthi yr un mor gadarn yn gwneud ei orau i ddyrchafu tremadog. Yn ogystal a bod yn ganolog yn y gweithgareddau cyhoeddus. Yn gymaint felly nes i Iwan Madog, John Williams, go yn Rhemadog, ei alw yn dordyn mewn awdurdod. Yn 1854 mi sefydlodd y stafell darllen gyhoeddus yn Rhemadog, ac iddo fo wrthwynebu'r syniad o greu byrddau ysgolion, yn bennaf am ei fod yn credu na fyddai lle i'r Beibl ynddyn nhw, mi ddaeth yn aelod blaenllaw o'r bwrdd lleol pan ei sefydlwyd. Roedd o hefyd yn eisteddfodwr brwd, a hynny tan y diwedd. Mynychodd bob eisteddfod genedlaethol iddyn y gogledd a llawer o'r rhai'r de hefyd, a phob un o'r eisteddfodau mawr ac yn holiwyd yn y gogledd rhwng 1869 ac 1879. Fe oedd yn gyfrifol am gael yr eisteddfod fawr i Dremadog yn 1872, yn ogystal ar eisteddfodau ac yn haliwyd yno yn 1851 ac 1877. Ac ym mhob eisteddfod a fynychau, byddai ar y llwyfan yn cyfarch y bardd buddigol yn seremoni'r cadeirio gydag englyn neu englynion. Roedd yr alltud yn eisteddfota yn y cyfnod a welodd dwf mawr yn yr eisteddfod, a hefyd Seisnigo yr un mor fawr ynddi. Fo a baratodd yr ystod testunau eisteddfod Dyffryn Madog 1877, sef eisteddfod Eryri, honno yn rhestr Saesneg, a hynny o bosib yn awgrymu i fod ynta hefyd yn derbyn y Seisnigo heb feddwl dim amdano. Byddai'r rhagfarna dioglyd diweddarach a fyddai'n cyhoeddi bod yr eglwys a cheidwardaeth wleidyddol yr un mor Saesnig a'i gilydd o bosib yn ategu hynny. Ond mi allwn obeithio fod ffaith yn gryfach na rhagfarn, ac nid ffwbri o fath yn y byd fyddai cynnig bod brwdfrydedd yr alltud dros yr iaith Gymraeg a Chymreictod wedi wneud yn feethdalwr i bob pwrpas. Yn ôl y dirnged dwi'n galon yn yr Herald Cymraeg pan fu farw yr alltud ar nos Fawrth, y 7 o Fawrth 1915, roedd o yn ei hoff eglwys y dre, sef Eglwys Santes y Fair yn Dremadog, wythnos i'r Sul cynt yn cymeryd rhan yn y gwasanaeth yn ôl ei arfer. 2 o'i feibion ddaru ei oroesi. Henry Isaac a anwyd yn 1844 ac Edward Christmas a anwyd yn 1856. Mi aeth Henry yn feddyg i Unol Daleithiau America, tra etifeddodd Edward fusnes ei dad a hefyd etifeddu'r dyledion. Fuodd dim llawer o lefyrch wedyn. Fod Edward Christmas yn dal ati fel fferyllydd ar cargraffydd yn 1913 a hynny yn Rhemadog. Mi gladdwyd yr alltud y medd Martha ei ail wraig. Doedd hefyd yn fedd 3 o'i blant yn Ynys Cynhaearn. Yn yr un fynwent a llawer o enwogion yr ardal, megis Dafydd y Garreg Wen
ac Elis Owen, cefn y misydd. Yn ogystal â'r gwasanaeth coffaidd o yn Ynys Cenhadwr bore tranaeth, cafwyd un arall gyda'r nos yn Eglwys Tremadog. Mi bregethwyd yn yr ail wasanaeth gan y vicar y parchedig J.E. Williams, a thrwy ei arweiniad ef yn bennaf, y gosodwyd ffenest liw cof amdano yn Eglwys Sant Cenhadwr yn 1916. A dymuniad yr alltud oedd y gwasanaethau coffa, a bod emyn o'i awduraeth ef goleuni yn yr hwyr i'w ganu yn y ddau. Ac yn y cyfwng rhwng dau fyd, o hyd o lua, a llusern yn fy olaf o loes fydd golau croes Caelfaria. Diolch yn fawr iawn i chi. Wel, diolch yn fawr iawn i chi, Alun. O'n wir wedi mwynhau'r cyflwyniad yna. O'n i'n gwybod ychydig iawn am Alltud Eifion, heb law am ei emyn rwy'n gofio angau Iesu, a felly da iawn i'w cael darlun ehangach o'i waith yn y gymuned fel bardd ac fel un oedd yn ysgogi pob math o weithgarwch yn y fro ac yn ehangach am yng Nghymru. Ga i ofyn cwestiwn sydyn felly, jyst i gloi hwn, o'n i'n cyfeirio funud yn ôl at yr emyn rwy'n gofio angau Iesu. Dwi'n gweld hwnna, mae hwnna yn Caneuon Ffydd, yn ogystal â mynd ar Llan ac yn mynd ar Eglwys. Byswn i'n tybio, mae hwnna'n emyn ar gyfer y cymun bendigaid, a mae'n emyn sy'n a gogwydd tuag at ochr gatholig ar Eglwys, a chi wedi cyfeirio eisoes at ddylanwad mudiad Rhydychen a'r cwestiwn oedd yn perthyn i'r mudiad hwnnw neu'n gefnogol i'r mudiad hwnnw. Yn sicr byddwn ni'n meddwl bod themau'r emyn hwnnw yn awgrymu hynny. Ga i ofyn, oes yna benillion eraill sydd heb eu cyhoeddi yn y llyfrau emynau? Achos mae gen i ryw gof o ganu'r emyn honno gyda ryw 5 pennill, a falle rhai wedi ychwanegu gan awdur arall, munud arall oedd rhain. Oes, mi gyhoeddodd lyfryn tua, dwi'n cofio ryw 4 dwsin o dudalennau bosib i gerddi a'i emynau hun. Reit. Ac wrth gwrs mae'r gerdd y rhyfel gwrth eglwysig, wel, di hwnnw ddim yn emyn, wrth gwrs. Ond mi oedd yr emyn, mae 4 pennill sydd yn yr emyn oedd o'n dymuno i gael ei chanu yn y gwasanaethau coffa. Ond roedd hefyd, mae yna emynau eraill yn y llyfryn. Na iawn, diolch am rhaid gwybod. Ydy rhain wedi cael eu cyhoeddi neu hangach mewn unrhyw emunadur neu... Dim hyd o gwni. Na, dim ond yn y llyfr yr Alltud un. Iawn, diddorol iawn. Wel gwych, diolch o galon i chi, Alun, a diolch yn fawr iawn hefyd i Cynan. Ni wedi cael bore eangfrydig iawn dwi'n credu. Dechreuon ni gyda'r byd cyfan mewn ffordd fel ein sylw ni wrth edrych ar y weithgarwch Church Missionary Society a'r gylchgrawn, yn edrych reit ar draws y byd a'r sêl yma i efengylu ac i rannu gwybodaeth ynglyn â'r efengil, ond nid yn unig gwybodaeth y pen, ond adnabyddiaeth y galon hefyd. A oedd hwnna'n rhagorol. Dwi'n gwybod bod math o gwestiynau i ni, a dwi'n siŵr byddwn ni'n trafod rhywun yn y sesiwn sy'n dod mewn ffordd fwy anffurfiol o ran beth yw ystyr bod yn eglwys efengylaidd a'i sêl ar wneud disgyblion newydd. Siŵr byddwn ni'n trafod hynny. A wedyn i chi, Alun, yn y sesiwn ola yma wedi mynd â ni i ystyried cymeriad hynaws hynod ddiddorol, eangfrydig yn ei faes ei hun yn ei weithgarwch yn y gymuned fel bardd, fel cyhoeddwr, fel ymynydd. Mae wedi bod yn rhagorol cael cipolwg ar gymeriad felly, ac eto yn y ddwy sesiwn mewn ffordd, ni wedi gweld sut oedd yr eglwys yn y cyfnod hwnnw
o'n i bron a dweud, ymwahanu, ond y traddodiadau gwahanol yn ymddangos rhwng yr Efengylwyr, a rai oedd yn cefnogi Mudiad Rhydychen, pwysles yr un llaw ar yr sgwrthyr yn hollol ganolog a thrwedigaeth bersonol, ar y llaw arall pwysles ar y sacramentau a'r defodau'r eglwys. A'r cwestiynau hefyd yn codi ar y gorwel, wrth gwrs, o ran yr datgysylltu a'r syniad o fod yn eglwys wladol, yn y sesiynau fydd yn dod, byddwn ni'n clywed llawer mwy am hynny wrth i'r hanes ddod i ben mewn ffordd 1920 gyda'r cysylltu, ond bydd llawer o hanes cyn i ni gyrraedd hynny, ond mae'n diddorol gweld yr olion, y trywydd yn ymddangos. Felly, diolch o galon i chi'ch dau. Ni'n hynod o ddiolchgar i chi am fod gyda ni bore yma am rannu'ch ysgolheictod. I ni'n edrych ymlaen nawr, byddwn ni'n gorffen y recordio mewn munud, a wedyn bydd yna sesiwn paned a chlonc, un llawer mwy anffurfiol, cyfle i archwilio rai o'r themau yma yn fanylach. Ond yma tro, diolch o galon i chi'ch dau. Dwi am atgoffa chi bydd y sesiwn nesaf o Fel yn Gwynllan ar ddydd Sadwrn y 15fed o Chwefror, mewn rhyw 2 wythnos, a bydd Angharad yn anfon allan manylion y sesiwn honno yn fuan mwyn i chi gael cofrestru ac annog eraill i ymuno ni. Ond am y tro, gyda diolchiadau i'n ddau siaradwr ni, gadewch i ni orffen y sesiwn nawr a throi at y sesiwn paned a chlonc. Diolch o galon i chi gyd, a diolch hefyd i Meg sydd wedi bod yn cyfieithu yn ffyddlon i ni yn ystod y sesiwn yma. Ni'n ddiolchgar iawn.